Dekíba Rohingya Vision News. Aijja 27 tarík September 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Bormar mamela UN or dustó dec ókkole goijjé solla. Bangali edde Rohingya 35 zon dórat foijjé Thailand ot. Hóboror kúlasa. Gella háilla cúkkurbare New York ot asé dé UN or morkosot Bormar mamelar babote UN or dustó dec ókkole ijlas gorí solla mocuwara goijjé. Ijlas ibát Bormar dustur bodolat torokki ói aiyér dé yíanot dile buz faileyó Arkan edde bazo elaka ókkolot insani somaj ókkolor mazé, hás gorí Buddhist edde Musolmanor mazé ze mamela iín asé, iín bicí sintar halotot asé buli UN or Secretary General Ban Ki-moon e hoiyé. Endilla mamela asé dé yían hál gorí nofélaile Bormar dustur bodoledde intezamor uore nuksan aibó buli hoiyó hóbordar goijjé. Arkanot asé dé hom abadi nosoli Rohingya decóitta dé yíanor mamela yó furafuri hál gorí za foribó dé yíano hoiyé. Bormar decóitta insani torokki, koumi milmilon, dimokresi amolot bazu hissar mazé torokki óiye dé yíanolla Secretary General e tarif zahér goijjé. Secretary General e ehón dec bidec loi taaluk rakí aiyér dé yían Bormaye ASEAN or sordar boinné dé yían loi nomuna daháiye. Aiyér dé 2015 or búthor toiyari gorédde etolla Bormattí zoruri ocánti ókkol farái za foribó hoi icára yó gorí diyé. Bormar siyasi mamela ókkol hál goríbolla UN or Secretary General or torfottí Bormar dustó dec ókkol hoi 2007 ot 14 wán dec loi banaiyé dé ere Bormar babote diyan de dé Amerika, British baade China, India, Singapore, Thailand ó camil asé. Bormar dustur bodolibar baade Bormar dustó dec ókkol hoiyé dé inti Bormar dustór ikká dec ókkol buli hoi nam bodoli diyé. Thailand or Phang Nga district Takuapa mazé kanuni habos honna nái dé Rohingya 10 zon edde Bangladecóitta Bangali 27 zon bekkúne 35 zonoré Thailand or edikar ókkole dóri félaiyé. E macor 24 tarikor raitta thonor zimmadar doloi dái uggúa Thailand or gari soloiya dui zone solai aiyér dé Isuzu garittí dóijje buli Thailand or doin dake Bormar decóitta ókkolore modot goré dé tonzim bidda edde torokkir idara FED ye elan goijjé. Dórat foijjé dé Rohingya 10 zonor mazé háñt zon morot edde tin zon miyalafua camil asé. FED r elanor mazé Sufi Islam 22 bosóroré buthot mari theng bángi diyé dé 40 din óiye dé yían, 18 bosóijja maniré buthola ókkole mari zohóm óiye dé kinnol foóñiccé dé yían, Adam códor ókkole mari mudamma 22 bosóror fet edde dañrot zohóm óiye dé iín ó leikké. Zohóm óiye dé ítararé dhaktorhánat nigge dé ere dhaktorhánat raitta táka foribó dé yíanolla raite raite wapes aá foijjé dé yían ó leikké. Ítararé Bormá edde Bangladecór ekulti Adam códor ókkole farattí aní no loi loi Bormár fanir ekule nogol mari raikké dé buthot tuli ainné buli yó boiyanor mazé leikké. Dórat foijjé dé ítarar musaferot 12 zon intekal óiye, murda ókkol fanit mela maijjé hoi boiyan diyé. Dhoóñr buthot asé dé buthwala ókkol Bormá edde Thailandor hotá hoi zane buli yó leikké. Thailandot aní baade bekkúnoré ek zagat dola goijjé, zere 500 zon loti asé, inti Malaysiar uzu nizar goi dé ere dórat foijjé dé yían ó leikké. Ehón dórat foijjé dé ítararé adalotot tuillé, Bangladecór embasittí yó ítarar decóitta óine no saiyé, endilla UN or ofisar hodúne ai fusár asár ó loiyé. Rohingya ókkol ziín dórat foijjé ítararé sáhara tuwaiya forbaci hísafe fura intezam gorí dibálla edde Adam códor ókkoloré dóri seza dibálla Thailandot asé dé Burmese Rohingya Association, BRAD e apil gorát asé. BRAD e dec bidecór midiya loi edde lidar ókkol loi mulakat gorí Rohingyar mamlar perecani ókkol buzáiye.